Kenapa? Karena justru mereka lebih takut pada kamu, la antum. Sesungguhnya kamu orang yang beriman itu asyadurubatan, lebih ditakuti bagi mereka daripada Allah. Jadi takut pada selain Allah, walaupun yang ditakuti itu orang yang beriman, itu akan menumbuhkan kemunafikan. Makin buka Al-Hasyr nih jenengan. Al-Hasyr sing wis rada mriko niku nggih. Al-Hasyr ini surat yang ke atas niku nggih. Niki monggo. Jadi kalau kita takut pada selain Allah, rasa takut itu akan mengarahkan pada kemunafikan. Lah munafik niku nek teng surat Tobat niku padha karo wong fasik, padha karo wong musyrik, padha karo wong kafir. Niki, mila nalika kita beragama tidak dipandu dengan wahyu, di sanalah penyimpangan-penyimpangan. Niki. Kita tetap di tadi, tetap di surat Nuh, nggih. Tetap di surat Nuh, nggih. Men mboten kawanan. Mun sama kunjul nih. Maka kita terus berproses menuju iman, harus Allah yang kita sembah. Berdoa ini termasuk ibadah. Hadisnya wonten, ad-doa'u ibadatun. Doa itu ibadah. Maka doa jangan ditasorufkan pada selain Allah. Nek jenengan suka berdoa pada selain Allah, akan membahayakan tauhid. Nggih. Kula ngertos niki karena nuwun sewu bapakane kula niku guru tarekat Qadiriyah. Niku nek dong mujahadah manaqib niku njaluk tulung kalih Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya Syekh Abdul Qadir Jailani agisni. Kula diskusi kalih bapak niku lama niku. Nggih. Sampai bapak memahami bahwa itu menyimpang. Pertama kula nakoni ngoten, Pak. Niku pun berdoa datang saliyane Allah, Pak. Wah, kae wasilah elit. Wah, nek niku senes wasilah tapi sudah mengibadah datang saliyane Allah. Bapak belum menerima niku. Akhirnya berapa hari bertemu malih njur diskusi. Pak kula jeng matur. Nalika jenengan berdoa njaluk tulung kali Syekh Abdul Qadir Jailani, napa jenengan yakin Syekh Abdul Qadir Jailani mireng? Nggih. Teng surat Fatir wonten niku. Jadi memohon pada selain Allah, ternyata yang diminta ini mendengar saja tidak. Nggih. Napa Bapak yakin nek Syekh Abdul Qadir Jailani mireng? Niku Bapak mikir. Di tengah-tengah mikir tak susupi ayat malih. Umpama mireng, Pak, napa mungkin tayang nyembadani pinyuwunane wong 40 juta. Wong sing tarekat Qadiriyah teng Indonesia ini kan sekitar 40 juta. Napa tayang nyembadani? Dereng tarekat sing teng Mesir, dereng tarekat sing teng Iran, teng Sudan, teng Suriah. Lha bapak ngendika oh ya le. Ah ide ora krungu nah adoh temen kah. Niki dakwah niki penyadaran seperti itu. Bagaimana orang-orang yang tersesat niki bisa sadar. Penyadar terbaik hanya Al-Qur'an. Gua terus diskusi kali bapak nggih Al-Qur'an. Begitu bapak udah yakin beliau tidak mendengar dan tidak mampu nyembadani pinyuwunane, berapa bulan saya temui lagi. Pak, menurut bapak Syekh Abdul Qadir Jailani niku tayang gawe laler napa mboten? Bapak mikir, wah, ya ora kelakon tayang kali. Apa meneng laler segluntung. Suwiwine bisa ora tayang. Gawe laler ora tayang, gerak nyembadani wong sak belang gentak berjuta-juta niku. Ini teng surat Al-Hajj
Nggih. Dadi sing njaluk ya apes, sing dijaluki ya apes. Innal ladzina tad'una min dunillah la yakhluqu dzubaban wala wijtama'ulah. Sungguhnya siapa saja yang dimintai, yang dimintai itu laler saja tidak bisa menciptakan. Nuwun sewu, nggih, wong-wong Gunung Kidul walaupun tidak semua, nek dong nglarung sajen ning Segara Kidul kan niate men Nyai Blorong nulungi pertaniane wong niku men subur. Padahal Nyai Blorong gawe laler ora tayeng. Lah dianggap tayeng menguasai dunia pertaniane wong Jogja niki. Nah nikilah penyadaran. Begitu kula menyampaikan laler mon mboten tayeng Pak Syekh Abdul Qadir Jilani. Oh lipno setuju. Apa manis gluntung laler suwiwine dia tetep ora tayeng gawe. Lah ngere tayeng nyembadani wong berjuta-juta. Bapak makin yakin niku. Dha'ufat thalibu wal matlubu. Jadi sing dijaluki ya apes, sing jaluk ya apes. Niki urung ditambahi putus hubungane kalih Allah niku derek. Nikilah proses penyadaran. Nikilah anibudullaha wattaquhu. Nalika dakwah mulai menyentuh lingkaran kekuasaan, kamu hanya takut pada Allah. Firman kakrungu mesti jegrik. Nggih. Firman modern niku firman jahiliyah. Begitu wonten dai yang visi dan misi dakwahnya ini agar tauhid ini kuat, orang-orang yang sudah enak disembah niku mesti berontak niku. Nikilah resiko dakwah. Mesti menghadapi resiko-resiko seperti itu. Karena orang di pertuhan enak. Kecuali orang yang melek seperti Nabi Isa, itu manusia melek gitu pikirannya, sehingga tidak mau dipertuhan walaupun menurut wong akeh karepe gelem di pertuhan. Makanya teng akhirat wes gedhong sing mempertuhan Nabi Isa niki, gedhong sing njaluk terus karo Syekh Abdul Qadir Jilani. Karena Syekh Abdul Qadir ora akon, umpama riwayat sing akon dipalsukan kalih kelompok-kelompok sing seneng dipertuhan. Jadi takut pada selain Allah niki akan membahayakan tauhid. Niki kita bisa merasakan sendiri-sendiri. Oleh karena itu kita latihan hanya takut pada Allah. Bisa ke sana, mulai apa yang diperintahkan Allah kita jalankan, apa yang dilarang Allah kita hindari. Larangan paling ketat adalah larangan musyrik. Paling ketat nih. Karena nalika hati kita masih ada kemusyrikan, wes mesti kejahatan yang lain lahir terus. Gampang jadi munafik, gampang jadi kafir, gampang murtad niku dengan pondasi musyrik niku. Watiun. Inilah komponen agama terpenting. Yang disembah harus hanya Allah, yang ditakuti juga Allah, berarti misinya takwa. Watiun, dan yang ditaati manusia tapi yang menurut Allah sebagai utusannya. Ni Nabi Nuh niki. Dan taatlah muka aku. Nggih niki Indonesia sekerame An-Nisa 59 nggih kan. Atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Wah niki sebuah diskusine ora rampung-rampung niku. Yang dimaksud ulil amri siapa? Ya ulil amri ya siapapun yang menguasai kekuasaan, tapi putusan-putusannya ini tidak berseberangan dengan Allah dan Rasulullah. Kalau memang putusan-putusan berseberangan Allah dan Rasulullah sehingga terjadi percekcokan, terus ayat itu fa in tanazatum farudduhu ilallah wa rasuli. Kalau memang kebijakan-kebijakan bertentangan dengan kebijakan Allah dan Rasul, kemudian terjadi percekcokan, kita sepakat sebagai orang yang beriman kembali ke Allah dan Rasulullah. Itu yang benar seperti itu.
Tapi nuwun sewu, nah memang bukan hanya Allah yang ditakuti, sehingga ya tetap di sana penyimpangan-penyimpangan tauhid niku tetap subur. Bonusnya apa? Kalau kita sudah menyembah hanya pada Allah, takut hanya pada Allah, dan taat pada Rasulnya Allah. Inilah komponen agama yang paling kuat. Dosa kita akan diampun. Niki pidatone Nabi Nuh terhadap bangsanya seperti itu. Yaghfir lakum min dzunubikum. Dosa sebagian, sebagian dosa kamu. Niki min tabmidiyah niki. Junggahaken Mas. Nuh yang keempat. Wa yu'akhirkum ila ajali musamma. Jadi kalau kita mengikuti perintah Allah, mencegah larangannya, kemudian yang disebut takwa tadi dan yang disembahnya Allah, disyarat takwa niku ampun musyrik. Nek tasih musyrik mboten saged dumugi takwa. Mboten saged niku. Salate ya percuma, wajine ya percuma niku. Nika pondhasine takwa niku ampun musyrik. Niki, jadi kalau tauhid kita kuat, wa'budullaha, dan yang ditakuti hanya Allah dan yang diikuti Rasul Allah, niki pidatone Nabi Nuh di depan umatnya seperti ini. Maka Allah akan mengampuni sebagian dosa kamu dan umur kamu akan diperpanjang. Dan inilah menjadi perdebatan ini. Nggih. Ini nangge minta media ini hampir seluruh ahli bahasa tentang kitab tafsir niki minta media sebagian dosa. Berarti masih ada dosa yang tidak diampun Allah nih. Dosa yang sebelah mana? Ini tidak diterangkan. Tapi ada ayat lain yang menjelaskan semuanya dosa itu diampun tanpa menggunakan min. Nggih niki teng surah Al-Anfal. Niki wonten ayat kaping 308 agar kita seneng, seneng kalau sudah tobat, sudah takwa, semua dosa diampun. Niki. Nek hanya sebagian dosa yang diampun, mungkin pikiran kita, wah, kinjur sing urung diampun sing ngendi? Makanya gen bingung niku. Sementara kebanyakan ahli tafsir min di sini minta media. Lah untuk mengambil bahwa pengampunan dosa ini semua, ya kita harus membuat tafsir dengan ayat agar kita makin yakin ternyata di ayat lain ada semua dosa yang diampun. Teng surah Al-Anfal ayat 38. Nek angel mboten usah, makin mawon nggih, makin ada ayat lain sebagai pendukung. Makin dengan surah As-Saff nggih, As-Saff. Saniki teng As-Saff mboten napa-napa nggih, teng As-Saff. Men langsung niki As-Saff niku nggih surah ingkang kaping pinten 61. As-Saff nggih, terus ayat yang ke 10, 11, 12, 13. Nah niki pun itu yang Al-Anfal nanti dipelajari sendiri jangan. Ya ayyuhalladzina amanu hal adulukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim. Wahai orang yang beriman, perlukah aku tunjuki kamu kepada transaksi perniagaan yang transaksi perniagaan itu akan menyelamatkan kamu dari siksa yang sangat pedih. Bagi orang yang beriman mesti sangat penasaran, pingin sekali saya ditunjuki perniagaan yang menyelamatkan siksa. Dan ini diterangkan dengan rapi As-Saff ayat yang ke 11. Praktek perniagaan sing perniagaan nanti menyelamatkan dari siksa yang pedih, yang sangat menyakitkan, perih. Nggih, alim niku nek teng Departemen Agama diterjemahkan pedih, perih nggih. Perih niku ya nek cara wong Jawane ya dijahit, jur disiram uyah. Nggih. Nek ora siram uyah siram banyu aki. Walah. Siksa donya sing pedih ya terus niku. Nggih. Niki wong sing imane sudah dewasa,
ini akan peka pikirannya. Saya pingin perniagaan yang seperti itu. Prakteknya seperti apa? Tu'minuna billah wa rasulihi, beriman pada Allah dan Rasulnya nih. Iman seperti apa? Yang tidak dicampuri munafik, yang tidak dicampuri musyrik, yang tidak dicampuri fasik. Niki ayat-ayat lain banyak. Dan yang kedua, bukti nih. Iman itu perlu bukti yang akan menjadikan transaksi perniagaan dengan Allah, dan Allah lah yang akan menyelamatkan orang itu dari siksa yang pedih. Bukti transaksi itu apa? Tujahiduna fi sabilillah, berjihad di jalan Allah. Sungguh-sungguh kita menapaki peta Allah. Niki bukan peta golongan, bukan peta nenek moyang. Peta yang universal itu hanya Al-Quran. Ihya Ulumuddin itu peta yang disetting Imam Ghazali. Nek jenengan teng Islam nganggep cukup dengan Imam Ghazali, maka Islam jenengan ya Islam Imam Ghazali. Niki berpikir ya hanya di sekitar jenengan kah sebagai pengikut Imam Abu Hanifah. Jenengan ya yang dipikirkan itu ulama-ulama yang di sekitar Imam Abu Hanifah. Nek ora dikontrol nganggo Quran seperti itu. Persis orang masuk terowongan, berpikir hanya di lingkaran itu. Niki lama-lama akan kehabisan cahaya. Karena biasanya terowongan itu tidak ada suplai cahaya dari luar, sehingga cahaya yang ada di dalam terowongan lama-lama akan habis, dan jalan ini akan menyesatkan. Karena walaupun jenengan melek, tapi nanang terowongan orang anak cahayane ya tetap peteng dedet, terucuk ditabrak, watu nang ngarepe ya ditabrak. Persis kula wau dalu nalika mati listrik. Kula pun melek niku. Tapi karena tidak ada cahaya. Mengapa orang disadarkan sulit? Padahal dia wong pinter-pinter, wong alim-alim, pemimpin-pemimpin agama, tapi sulit disadarkan karena mereka kehabisan cahaya. Kenapa? Berpikir mereka hanya di lingkup Imam Abu Hanifah, sehingga menolak pemikiran Imam Malik. Ya sesintek, harus ada cahaya. Milo bukti transaksi yang akan menyelamatkan siksa harus jihad di jalan Allah, bukan jihad di jalan golongan. Jenengan bergolongan boleh, tapi jangan sampai jenengan masuk terowongan. Jangan kan oleh bukan persirming terowongan. Terowongan sing cetek ora pati peteng ya teng Bumen nggih. Gua napa jenenge? Gua beruh lah nggih. Monggo dadi jalan golongan firqah niku nanti kehabisan cahaya kalau hanya berpikir di lingkaran itu. Kula merasakan niku. Kula pamit kalih Bapak, Pak, kula jeng medal. Metu kang ndi nggih saking lingkaran yang gelap. Kaya urip nang kamar ning nana jendelane. Bapak saya aja metu. Kula njur ora wani niku memasuki terowongan yang lain, agar saya tidak keluar. Tapi wong nuduh saya sudah keluar dari terowongan itu. Jadi bagi wong-wong senang terowongan itu, saya keluar dari terowongan weruh cahaya, saya yang dianggap tersesat. Balik. Firman niku ya balik niku. Sing dianggap pembohong Nabi Musa, sing ngaku bener Firman. Niku perjalanan wingi seperti itu. Oke. Monggo niki jangan berjuang di jalan alma mater.
Saya ngamati tamatan ngendi, Islam ya Islam ngendi. Tamatan pondok pesantren Imam Abu Hanifah, ya Islamnya Islam Imam Abu Hanifah. Ulama yang di luar Imam Abu Hanifah mereka tolak. Bahkan kalau bisa, kalau perlu Quran hadis juga mereka tolak. Mboten ditampi ukur simbole tok niku Quran hadis. Wong kula wis tahu di tengah-tengah basul masail jawab nganggo hadis ya ditolak. Jawab nganggo Al-Qur'an ya nek anak sing sak liyane Quran kiyaine. Ngoten. Mbah Ki sepuh niku. Walah kula semutan drase. Ya niki hidup di terowongan seperti itu. Yang mereka pikir hanya lingkarannya di situ. Tidak menerima cahaya dari luar. Hanya kehabisan cahaya gelap menjadi agama nenek moyang. Niki Masya Allah. Monggo di jalan Allah kita sungguh-sungguh. Ngaji seperti ini termasuk kita sedang menamaki peta Allah. Sedang jihad sabilillah. Ning ya setitik wong sing gelem menapaki peta Allah. Itu sedikit. Tapi nek saya menawarkan peta-peta yang membingungkan, well, kula wis tahu. Zaman-zamane almarhum Mas mantan Bambang Wegen Jaya. Kula anakna mujahadah. Pendak malam Jumat Kliwon. Jemuai wis medeni apa mending kliwone iki kan. Njur sing tak diwaos niku mbruh wiridan apa? Mbruh ping sepira. Niku ruangan niki Jumat Kliwon yang ketiga pun mboten muat niki. Nggih, pun mboten muat. Niki ngaji situ pagi, gak belasan tahun. Urung to penuh. Niki lumayan niki, tok wong 5 truk. Nggih. Niki lah dadi orang yang siap diajak melek itu memang sedikit. Kulo paham sekali niku. Sehingga kulo tetep nek ingin anak sing ngaji, loro paham. Nggih. Karena saya memahami perjalanan Nabi Nuh. Perjalanan dakwah terpanjang sepanjang zaman dan tersulit. Tapi Nuh tetap eksis. Nikilah dai. Nalika dai tidak dipandu dengan Al-Qur'an, wes persimpangannya di sini. Ngaji bener oleh wong 5 truk, akhirnya kan jare ngaji tersesat. Men ruangane full. Arahannya tidak sampai karena peta itu peta buatan orang-orang yang tidak bertanggung jawab. Monggo jihad sabilillah nih, jangan sabilil gulungan, jangan sabilil bani, jangan sabilil alma mater, jangan sabilil jamaah, tapi sabilillah. Bahkan jangan sabili nafsihi, jangan kepentingan nafsu pribadinya, akan tersesat. Pernikahan itu akan mendapatkan sanksi siksa alim. Karena yang lolos menurut Allah yang tujahiduna fi sabilillah. Kalau sabilillah hanya menjadi kedok banner di depan pengajian, tapi nang burine tetap sabili nafsihi. Niki Allah Maha Preso. Teng akhirat mesti ora lulus nggih. Karena peta itu menyimpang dari jalan Allah menuju jalan pribadi. Dengan apa kita berjuang di jalan Allah? Bi amwalikum wa anfusikum, ya, dengan harta. Itu termasuk jenengan ngunjuk niku nggih bagian dari hasane jenengan niku nggih. Jenengan nonton wedang nggih. Njur niki banner niki, lajeng komputer, lajeng laptop, lajeng niki proyektor niku kan. Hartane panjenengan sing dinyati sabilillah niki. Niki lah pernikahan yang dijamin Allah tunjikum. Niki. Jangan sabili Abdul Muthalib.
Persimpangan dakwah teng mriki. Nalika ora dipandungai Quran, ya mesti dakwah menyimpang, bukan ke sabilillah tapi sabilil kepentingan. Ini persimpangannya di sini. Karena lebih banyak pengikut dakwah yang menyimpang, itu lebih banyak, tapi tidak berfungsi apa-apa. Dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ya, sistem perdagangan seperti itu, sistem perniagaan seperti itu, sebenarnya itulah sistem yang terbaik bagi kamu kalau kamu mengetahui. Berarti untuk mengetahui perniagaan yang menyelamatkan, ya kita harus ngaji surat As-Saff ayat 10, 11, 12 dan 14. Munggah Mas. 12. Ini 11. Kita kembali ke poin yaghfir lakum. Lah niki. Tadi di surah Al-Isra ayat yang ketiga. Kok yang ketiga? Yang keempat yaghfir lakum min dzunubikum. Pidatonya Nabi Nuh di depan masyarakatnya, kalau kamu mengikuti Allah, bertakwa dan mengikuti saran saya, maka Allah akan mengampuni sebagian dosa kamu. Ini yang menjadikan ahli tafsir berdebat teng mriki. Nah, ternyata teng surah As-Saff niki ada pengampunan semua dosa tanpa menggunakan huruf min. Niki yaghfir lakum dzunubakum. Semua dosa kamu Allah akan mengampuni. Niki berarti semua niki, tapi dengan catatan yang tadi. Mujahadahnya itu mujahadah di jalan Allah, bukan mujahadah di jalan golongan, bukan mujahadah di jalan alma mater. Biasanya kan yang punya lembaga itu kan ya sabilillah ye. Ngoten nggih. Barang wis infak segedean-gedean malah sabilil keluarga, kan. Niki mangken katone nang akhirat niki. Nek ora ming Quran, lah nek saniki jenengan doyan Quran, njur prisa. Jebul yang akan diampuni semua dosa adalah di samping beriman Allah dan Rasulnya, mereka memang sungguh-sungguh berjuang di jalan Allah, bukan di jalan keluarga. Bukti niki kula ora nyilih kuping niki. Kula duwe kanca dai loro. Yang satunya menurut ukuran dunia niku sangat sukses. Karena santrinya ribuan. Dan beliau punya kendaraan merek yang baru hampir semua. Nggih. Niki. Jadi yang satunya di dunianya sama dengan saya. Ya biasalah, nggih. Wong nunggang mobil ya tayeng nunggang mobil, wis mbroh mereknya apa kan yang penting tayeng. Nggih. Niki. Itu nek jagongan dengan saya. Niku yang satunya, yang dunianya setara dengan saya. Tapi beliau pengennya lebih banyak dari saya. Itu selalu ngoten. Ya ini. Apa Mas Yai? Nek coro simbah. Ini. Oh, Mas. Oh, apa? Nek coro simbah. Terus niku ora tahu muni coro Allah, coro Rasulullah. Niki mboten nate niku. Niki. Kenapa? Mereka tidak memahami wahyu. Nek memahami wahyu niku ora wani ya terus niku. Karena itu sudah menjadi agama nenek moyang. Mas, lah nek coro liyane simbah, wah, nyung ora wani. Nganggo cara sak liyane simbah. Niki berarti nek takon ming Quran mesti wajah alaihi aba'ana mesti. Niki pengikut akeh niki. Njur sing lebih sukses. Niki ngoten. Niki akrab oleh kula. Ya ini. Napa? Kula mungel Gus kalih niku. Napa Gus?
nek cara bapak kuwi ngene. Nggih Gus. Kula ngertos niku. Nek cara bapak terus niku kados niku. Niki. Kula nganti rindu kala-kala ngendikan nek cara Rasulullah lah. Nggih, cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urung tahu setiap ketemu muni cara Rasulullah urung tahu. Kula pernah mencoba mengingatkan. Kula langsung duneni ngoten, wah kowe wis kat mbiyen ora beda-beda. Ngoten. Karena kula keteng pondok sembrana terus kali niku. Jadi kula kados niku dianggap sembrana niku. Nikilah perjalanan dakwah. Nalika kita hanya menggunakan satu pemikiran lingkup tertentu, nanti akan kehabisan cahaya. Buka dan semua pemikiran masuk, nanti akan mendapatkan suplai cahaya. Seperti surat Az-Zumar, alladzina yastami'unal qaul, semua kaul didengarkan. Berarti kaul dari luar didengarkan, nanti akan melihat yang terbaik, dan itulah yang akan diikuti. Itulah orang yang mendapatkan pengarahan Allah. Kalau kita berpikir hanya lingkup di situ saja, ya persis wow, kayak wong urip nang terowongan, yang berlaku pada dene dalan. Tapi nah dalan-dalan terowongan kan orang ngerti di luar terowongan apa yang sedang terjadi. Anak didik kita disetting seperti itu. Hanya berpikir di lingkup lingkaran itu. Siapa yang mengarah ke sana? Saya yakin penjajah. Nyatane betah 350 tahun. Karena kon urip mlaku lewat terowongan gelem. Sehingga penjajah ki ngerampok rempah-rempah tetep ora weruh nang terowongan. Keluarlah dari terowongan itu. Lah kula metu sekang terowongan dianggap tersesat. Nggih. Mboten masalah nggih, karena niku tuduhan-tuduhan sementara nggih. Niki mboten namung diampun semua dosa. Bagi orang yang beriman dan imannya tidak campuri kemusyrikan dan yang diperjuangkan jalannya Allah. Niki diampun semua dosa. Mboten usah khawatir nih jenengan. Karena itu informasi dari Allah. Yaghfir lakum dzunubakum, semua dosa. Jenengan biyen sing wis tau nglakoni dosa sing nek didongengna ora pantes-pantesan. Nggih. Niku tetep di ngapura. Nggih. Kula duwe kanca. Pak, ngere kula di ngapura ya, Pak. Lah pripun sih, Mas? Dosane sampean gambarane kados napa? Kula niku dosane angsale zina. Nek wong wadon niku tak renteng, nggo gawe gethek rapet, wana saba sela merta niku dadi. Niki saniki itu saya sugeng kancan niku. Berarti kan saking ora kaya ngitunge. Aling zina karo wong wadon pira ngoten wis ora kaya ngitung. Nganti ling gambaraken nek tak nggih gawe gethek. Lah kuwian menawa sapa pundi Mas ya tengah-tengah lah alun-alun. Ki alun-alun wong wadon niku tak renteng rapet. Tekan sila merta. Niki. Pirang kilo niki jenengan nek jamaah ukuran Rasulullah kan rapet. Semeter wong pinten niku? Panoran wong 3. Mane wong alun-alun wong stasiun merta pinten meter? 3 ping kan ketemu. Nggih kula di ngapura nggih Pak. Njur kula arahaken nggih surat sof niki. Yang tidak ada mintat nidiyahnya. Yang menunjukkan semua dosa niki. Yaghfir lakum dzunubakum. Yang penting jenengan imannya itu tidak musyrik. Nggih Pak Yai. Dan tidak munafik jenengan. Kemudian yang diperjuangkan jenengan jalan Allah, jangan jalan golongan. Nggih. Niki jaminan Allah akan mengampun semua dosa. Lah persimpangannya di sini.
Setan itu kan tidak mau kalah. Terus ngenggok-ngenggok. Nah, mila nek ora mipilming Quran, ya terus wis nang garane setan ora kerasa. Niki lah pentingnya Quran 30 juz niku teng mriki dan 114 surah. Bukan hanya diampun, tapi Allah yudhilhum jannatin tajri min tahtihal anhar, masuk di taman-taman surganya Allah, dan di sana sudah disiapi umah maer wa masakina thayyibatan. Ya. Jadi saniki jenenge sing sabar saanane nang donya umah yang apa sing sabar. Nggih. Jadi kan sok weruh bukan nang internet umah termahal. Nggih. Jangan nang ngono sapa ora ana umah regane 40 miliar. Nggih. Dek Bu Muzdalifah niku 40 miliar, Bu. Niku nek nggo gawe umah jenengan rega 250 juta lah, setengah miliar. Jadi 100 swidak. Nggih. Niku dinggoni wong siji. Tapi kadang jenengan urip nang 40 miliar niku urung mesti penak. Gen luwih penak sing nang regane 250 juta. Nggih. Niku yakin. Pada karo kan 40 miliar mesti kamare paling ora-ora ya meh seprapat alun-alun lah. Nggih, kamare. Kamare jenengan 3 meter persegi. Tapi saged luwih merem turun jenengan sing 3 meter persegi timbang karo sing teng seprapat alun-alun ning nipit dedane. Dedane sesek. Masakina thayyibatan niki sudah dijamin. Nggih. Dadi batane, kemudian cor-corane, beton-betone niki kita berkarya sekarang niki. Nikilah perniagaan. Yang nanti perniagaan kita akan dibeli Allah dengan taman surga yang airnya mengalir dengan irigasi teknologi akhirat niki. Minta tihal anhar niku teknologi akhirat. Kemudian villa-villanya itu thayyibatan. Niki sudah disiapkan Allah. Ini bagi orang yang beriman, wah, ya jangan sampai menyimpang saya. Niku wis otomatis niku. Dalikal fauzul adim, itulah keberuntungan yang besar. Fauzun niku nek teng bahasa niku padha karo falahun. Nggih. Maknane telu nek teng Indonesia. Falahun bejo, falahun menang, falahun berbahagia. Niki nggih fauzun bejo, fauzun kemenangan, fauzun kebahagiaan. Karena orang sudah memasuki zona niki, tiga-tiganya itu mesti masuk, mesti bahagia, itulah orang yang menang dan mesti beruntung. Itulah keberuntungan besar. Allah mau ngendika niku keberuntungan besar. Bagaimana nanti kita rasakan? Inilah perniagaan yang tidak rugi dan akan menyelamatkan 100% selamat nih, semua dosa diampun. Nikilah dzunub sing boten dibarengi min tabngidiyah. Niku syarat rukune nggih tengen ayat kaping 10 11 niku kudu dipahami. Dan niki yang ke-14. 13 nggih 14. Niki 12 terus 10 11 12 dan ini 13 Mas. Wa ukhra tuhibbuna, dan masih ada bonus-bonus yang kita pasti senang. Karena apa? Allah paling tahu tentang karakter manusia. Karena manusia adalah ciptaan Allah. Nek ugur dinehi janji-janji swarga akhirat niku nafsune jenengan nang jero muni ngono. Lah lho ngomben piye? Niki mbok usah ngaku bahaya. Nah kula pun tahu teng alam niku. Lah ya lho ngomben. Niki Allah tahu kalau karakter manusia itu memang lebih suka gugup, lebih suka tergesa-gesa. Yang penting sekarang ngemben malah muni bruh ngemben kan wis murtad niku. Malah muni pikir keri.
Nikilah pentingnya Al-Quran, pentingnya standar wahyu. Men kulon man imannya tidak seperti mereka, tapi tetap Allah mengerti. Men aling muni wah lo ngemben kaya men ora bablasan. Ya sira aja kuwatir, orang ngemben tok, ana bonus liya siki sing dhewe mesti seneng. Wa huratu hibbunaha. Nikilah kasih sayang Allah. Di samping iman kita akan dibeli oleh Allah mahal makin teng akhirat, teng alam dunia banyak bonus-bonus itu. Napa bonus? Nasrum minallah. Ditolong Allah. Walah. Allah niku juraganing juragan. Rajaning raja. Wong jenengan ditolong bupatine ora mira-mira. Nih jam tangan lah. Hawane calikna bae kambine Kak. Nikilah kebambaan orang yang beriman. Juragan yang akan menolong kita. Enggak mungkin kita hidup kekurangan. Niku yakin. Sing muni aja kakek mau kurang, mau setan. Urang dhewe jur fikir lah. Inna setana ya'idukumul Pak. Anak pamit kuliah, Pak kula sing kuliah ming Jogja, aja ming Jogja. Larang. Mana sababe sing brah niki tetep ora maer. Karepe anak ya turuti wong sampean duwe duit. Kecuali macam kemampuane nggih kan. Lah niku wis siji maning. Dadi nek wong sak Jawa Tengah sekolah nang ono sapa kabeh malah dosane bingung. Cara ternake njur kaya ternak marmut, gawe kandang urung rampung. Anake marmut wis manak maning. Niku gawe kampus urung rampung, mahasiswa wis ambrol. Nah niki. Monggo dari jenengan ampun berpikir kurang. Karena juragan kita Allah. Dan ini janji Allah di dunia nih. Nggih, nasrum minallah. Ditolong gak ditolong Allah. Lah malah sampean lurut pertolongan sekang roh-roh sing dianggap suci. Wong mbruh krungu mbruh ora. Nggih. Lah niki persimpangannya teng mriki. Niki jelas ayate. Tur Allah anggenipun paring syarat rukun niku mboten daki-daki. Yang penting beriman pada Allah dan Rasulnya. Lah pelajari iman yang seperti apa. Ya mesti iman sing ora musyrik. Musyrik berarti yang untuk iman. Wong fasik mau disebut ora iman. Berhukum pada hukum selain Allah dan Rasulnya saja tidak beriman. Ayatnya kados niku. Niki mesti seneng niki. Akhirnya njur kula kan njur ora sida munilah ngemben kaya niku bisa dirasakan pertolongan Allah niku. Bisa saat panjenengan di jalan, jenengan arep punduangan luar kota, nggih. Mane kendaraan jenengan rewel, akhirnya kan ngebis nyetop jenengan, jan mobil niku kosong. Wah belas mau ora mendem. Saking gedenge jenengan dan jenengan gugup. Mesti suarane kan gedumel niki telo kae mancan sopir kan nggih mancan kalimat sing picek apa ya ngoten ora weruh nyong segeden-geden ana maning bis niku stop maning ora mendhet malih jebul bis niku sebalapan niku nggih lho barang burine niku bis sing nomor 3 keblek keneke iki wis gendrul njur ana wong gendul jenengan ora nyetop nah weruh sing gendul wong 3 nah kira tak stop malah mendhet niki jantung pikiran kan luwih pangan telu niku ora tak stop malah mendhet dikasih weruh nyong pura tak niki isine gedung begitu berjalan 11 kilometer ternyata bis ngarepe loro wis njungkel nang jurang kabeh iki. Sinten sing nulung jenengan? Lah niki lah.
Niki nek wong sing beriman imane utuh langsung begitu weruh bis loro jungkel langsung jenengan ora sida pangan telu langsung muni alhamdulillah bilange nyong ora nang kono niki lah sebetulnya kalau kita ini melek kita akan merasakan pertolongan Allah niku yakin niki monggo kita rasakan iman kita bina ibadah kita bina hanya Allah yang kita takuti makin akan merasakan ini wa fathun qarib niki sangat mungkin ayat niki turun menjelang penaklukan Mekah tahun 6 Hijriah berarti saged ayat niki turun 5 Hijriah niki sebentar lagi Mekah ditaklukkan qarib ini kan teng donya niku lah jenengan wong ora nang Mekah ya fathun qaribe ya jenengan ale buka toko nang endi sedilit maning ku laris nah sing arep larisna Allah niki kula wis tau nang Jakarta ana bakul sega nemoni kula Pak saya dibuatkan centong Pak lagu ngapa Mas ya agar laris udah niku jadi centong kan dedekna Tuhan niku karena orang paham surat Shaf ayat 13 nih penolong niku Allah wa man nasru illa min indillah bahkan nalika perang Badar niki teng riwayat kan sahabat niku nglolos pedang teng sarunge urung rampung reketek wong kafir ngarepe niku wis digal niku ternyata Allah menolong 1000 malaikat padahal tentara Badar namung 313 sing 77 saking Mekah hijrah muhajirin yang lainnya yang dari Madinah ya tentara 1000 nglawan wong 1000 punjul titik kan niji-niji yang nggih klekak-klekek mawon niki lah pertolongan Allah lah nalika rampung Allah ngendika waman nasru illa min indillah pertolongan hanya dari Allah walam taqtuluhum wama romaita idh romaita walakinnallaha roma walam taqtuluhum walakinnallaha qatalahum wama romaita idh romaita walakinnallaha roma langsung Allah menurunkan ayat itu men ora memberhalakan selain Allah ada sahabat nah orang di senjata nah Rasul tidak siap 313 kowe sing nggawa senjata pirat roh bae ana sing bendo potut niku niki wah ini kan jokot krikil niki disawurna nang ngarepe wong kafir paling nyawurna nggih aling romaita idromaita niku krikile urung tekan kana njur sing duwe panah sing duwe pelintreng aling pelintreng urung pati diceneng malah wong wis pada mati niki mila men krikile ora diluruni wong niki Allah ngendika wa ma romaita id romaita walakinnallaha roma. Tapi Allah orang ngendika ini langsung jenengan mereka luruk krikil sing gumbalang nang ndi kita. Ah niki lah dakwah itu memang harus terus masyarakat diarahkan di persimpangan ini tidak menyimpang. Nek mboten ming Quran ora weruh persimpangan niku, tapi nek ming Quran weruh. Nggih. Niki lah jenengan sing sabar niki pasti nih. Yang akhirat yang tadi. Juru kanan jenengan teng pikiran lah ya long. Ngemben kaya nanti yang budhe iki. Lah niki janji Allah sekarang akan dituruti. Niki makin akan merasakan pertolongan niku
niku yakin. Kula sering niku maplasi gethek niku. Nah, lengen-lengen tua nih kan. Kan saka ora pate seret kali nyeker arit. Jan bebas mriki niki. Masya Allah. Nek Allah ora nulungi, walas. Paling ora gigire arit nutuk telenge matamon kan wis kepuyuh-puyuh niku. Niki lah bisa kita rasakan pertolongan-pertolongan niku. Ini pertolongan sing cilikan carane nggih. Sing cilikan mau dipikirna apa maning sing gedean. Nikilah Al-Qur'an. Jadi memang peta itu tidak menyimpang dan di sana penuh cahaya. Apalagi orang itu melek. Nggih. Ya niki pun pas jam 10 niki. Dumugi niki pun rampung surah As-Saff nggih, kita kembali ke surat Nuh. Insyaallah kita teruskan nek bagaimana nek tanggal ayat 17 surat Al-Isra. Berarti di sana menyinggung Nabi Nuh lagi. Nabi Nuh di dalam dakwahnya saja kan belum kita singgung. Oke. Ini apa kita besok, Sabtu besok insyaallah, atau saat kita melewati ayat yang ke-17 besok. Nggih. Alhamdulillah menjeran prisoni dakwah itu sulit dan menghadapi penolakan. Nggih. Niki pengucilan. Lah Nabi Musa jangan pun paham kalau wingi. Penolakan itu sangat besar dan yang menguasai kekuatan politik yang menolak dakwah niku. Niki Nabi Nuh malih niki. Lah karena waktunya habis, kita sudah janji bahwa jam 10 ngaji selesai dan tinggal waktu ini untuk tanya jawab. Dan saya mohon maaf, ampun kata sangat sing takon karena pagi ini itu saya nyagui keponakan mau ke Tulungagung. Nggih, karena ada masalah keluarga yang dianggap bisa diskusi itu saya. Minta saya janjane nggih wainjang. Ning kula ora tayang nek dinas tu prai niku kula ora tayang. Nggih, arep nilpun Pak Yasin, Pak ninjang stuprai niku tetep ora tayang niki. Nggih. Karena hati pun menyatu nggih. Wis menyatu. Jadi nggih niku yakin niku. Nggih. Akhire ya nek gelem lebar ngaji ya insyaallah nggih Pak mboten napa. Tur insyaallah ki engko ya bubare mantan kasih kula ngoten. Lah monggo sinten ingkang badhe nderek mendika kula buka waktu. Niki tengen riyen niki nggih. Tengene kula nggih. Tengen riyen. Rasul kan dahulukan yang kanan nggih. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini ada pertanyaan, sebetulnya pertanyaan ini dari jamaah tapi lewat HP saya, ya, Pak. Ya, lewat HP saya. Pertanyaan yang pertama itu begini, Pak. Niat kurban, akikoh dan sedekah ini jadi satu. Permasalahannya begini. Pada waktu punya anak sampai beberapa tahun belum akikoh. Terus sekarang punya rezeki, terus melaksanakan kurban sekaligus akikoh dan sekaligus sodakoh. Ini pertanyaan yang pertama. Yang kedua, yaitu untuk akikoh dalam fikih dan sering kita dengar bahwa untuk perempuan 1, laki-laki 2. Pertanyaannya, bolehkah dicicil? Umpamanya punya sekarang baru 1, terus tahun depan kok punya lagi 1 lagi. Pertanyaan yang ketiga, ampun kakean makin kelalen lho. Nipil mawon. Niki kaitane, Pak. Kaitane niku mboten supil mboten.
Pertanyaan yang ketiga yaitu apakah kurbannya sah karena belum akikoh? Ini misalnya saya belum diakekoi oleh orang tua karena orang tuanya miskin atau orang tuanya masih minim pengetahuan, terus saya kurban ning belum akikoh, apakah kurbannya itu sah? Demikian atas jawabannya kami mengucapkan terima kasih. Yang pertama, kekah, sodakoh, kurban tapi satu kambing. Niki teng hadise kula dereng tahu menemukan. Teng fikih-fikih niku syariatnya ya kekah dewek, kurban ya dewek. Berarti nek jenengan kurban niate double, tetep ulihe sodakoh tok. Ning kurban karo kekahe urung oleh. Njur sing ditampa sodakohe. Karena mancen wis sodakoh ya kan. Ini yang pertama, jadi tidak disyariatkan di fikih-fikih Islam bahwa kurban itu nyambi kekah, itu tidak disyariatkan. Njur sah atau tidak bagi orang yang kurban tapi belum akikah, sangat sah. Sangat sah. Karena akikah itu sebetulnya bukan syariat kita, tapi syariat ayah kita, orang tua kita. Sehingga saya cari, Rasul kan juga tidak dikekahi. Ini Rasulullah tidak dikekahi. Dan saya cari di hadis-hadis yang sahih, Rasul tidak kekah untuk dirinya sendiri, tapi Rasul mengkekahi cucunya yang namanya Hasan dan Husain. Lah niki, kalau perempuan satu, kalau laki-laki dua, itu di hadisnya, di ngendikane Rasul seperti itu. Tapi di prakteknya Rasul ini dua cucu, ini dua kambing. Berarti jenengan kagungan putra kakung ning kekahi seler tetep pun angsal niku. Karena Rasulullah mengkekahi dua cucu Hasan Husain ini dengan dua kambing. Tapi ngendikane nek kakung kalih nek putri setunggal. Berarti kekah untuk satu anak, kakung putri kok satu itu sah. Niki jadi lahir putri ya satu, lahir kakung satu, nggih sah. Tapi yang utama lah kemudian hadis ini yang ngendikane Rasul kalau kakung dua ini yang utama. Tidak harus jangan kagungan putra kakung rezekine kaki rada mepet. Niku setunggal mboten napa-napa. Mpun termasuk kekah niku. Lah angka 1 itu bukan angka mati. Kenapa? Karena saya punya teman pengusaha. Pak Yai, saya punya cucu perempuan. Kekahnya berapa? Orang mungkin jenengan orang ngerti kekah pirang. Kulung nilpun kiai pirang-pirang niku ngendikane setunggal. Kula mesti dijar kali malaikat nek siji tok. Mas, siji kan isyarah ganjil. Jenengan wong terontone pirang-pirang ya 13 kekae ya. Kan ganjil. Njur loro kan isyarah ganep. Jenengan duwe putu kakung nang jan pengusaha sukses. Ya jaloro tok pangan supire dikatok ora uman kabeh. Nah supire 40 karo keneke kan. Lah niku matur nuwun wae, matur nuwun. Lah niki sing tak ditunggu-tunggu. Lah niki. Dadi memang kadang bahasane pentingnya teng mriki. Jebul angka 1 dan angka 2 itu bukan angka mati. Itu sebagai cara matematikane